أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. ХӀаленаькъан Мухьаммад-СаӀид Озар яр «Со гӀалгӀа ва» яхаш цӀи йолаш. Хьалха укх Озара бӀарчча дешарга язделла, боккха чулоацам болаш а, кӀоарга маӀан долаш а баь кхоллам ба Мухьаммад-СаӀида бар. Вай къаман хӀара гӀалгӀачун вахар да-кх укх тӀа Ӏаддаллар. ГӀалгӀай махках бахар дувцаш вагӀар со СурхгӀо тӀара Муцольгнаькъан Мажит-Мухьаммадаца, ер Озар сона дагайихача хана. Озархошца санна дика ешац ца могий а, кӀезиг-дукха шоана еша хьожаргва со ер. «Со гӀалгӀа ва». Моакхазах хьабаьнна сиг санна, со гӀалгӀа ва, цӀена гӀалгӀа. Бала бена бац аз цхьаннена, со бахьан цхьаккха а дац талха. Ца вутар со ва, бартал ветташ, гебагӀа ба даим хьачу Ӏетташ. Сенна ваха да сога хьахетташ, соца са къам Ӏела тетташ. Из хьал да тахан иштта латтар, витац со даьй-мехка ваха. Тамаш еций са дог ца даттар. Сай цӀагӀа витац со вагӀа. Дита йоах сога лаьтта лелав, ах бӀаь шу дӀадахад кхесташ. 13 шера лахьте чуваьллав, хьагӀ чу тетташ, весташ. Со цар веттав чархаш тӀа вувзаш. Баьхаб цар сох сийна ала. Денна вув со, кӀийлена хувшаш. Бусталургбац аз лов бала. Ткъаьнара жуаш хьатӀаяьхка, баьнна баьха моттиг а йоацаш. Цар зулам мехкад иттагӀа мехка. Тийша болх мехкош, синош оацаш. Соца ва со кхелла са Даьла, декхар да са наж санна латта. Гунахь доацаш боабаьрий маьла, дукха ха йиса яц цар шоай батта. Ер Мухьаммад-СаӀида Озар я. Муцольгнаькъан Мажит-Мухьаммада шаьра дагадоагӀа, 23-гӀа да, саькура бетта, 1944-ча шера. ХӀанз ладувгӀаргда вай Мухьаммадага. Ну, вай арадоагӀача хана цу хьалхарча къамаьлаш хозаш хиннад-кх уж. АрадоагӀаргда йоахаш. АрадоагӀаргда, хилар бакъ да, ну, мел шаьра открыто къамаьл де бахьацар уж. Ну, гӀорча хиларах теша бора цар. А хьай гаргарча сагага дӀа шоашца потихоньку шоай хӀама дӀайохка, шоашта ахча де, тешацар цунах саг. Ахча шоаш далар нах бар. Шун цига мишта нийсделар, арадоаха ди дагадоагӀий хьона? ХӀай? Арадоаха ди дагадоагӀий хьона? Деллахьа, доагӀа, хӀанз мо. Хьадувцал. Арадоахаш дола ди дий хьона, из, ну, фу дувцаргда аз хьона, ер мо малх хьажа, сийрда малх кӀал яга йолаш, дагар-кх из дий хьона. ТӀаккха тхона дукха гаьна дагадара цига Исмаил-наькъан яр цхьа йоккха саг, цун комар. ТӀаккха сарахьа иштта кӀезига шо лелар. Ӏуйрийна сатоссача хана иштта ерригача мо лай чоалпаш Ӏойолаелар. Из деши дакъа дар, яйха яр, яйха аьлча шийла яцар. ХӀаьта цхьан шийла мий, цу дийнахьа шийла яцар. Иштта дий, цхьацца геттара чӀоагӀа къаста мишта яр, фу дар аьлча, цхьа жӀали дар тха. Тха дас бакъдар аьлча, чӀоагӀа дика леладора, чӀоагӀа цхьа хӀама хьайба къахеташ вар из. ТӀаккха дегӀа лора. Укхаза цига ӀодоагӀаш, цигара укхаза йодоагӀаш, из ма дий цо. Йоккха гӀайгӀа ма яр цунга. Хьачува, дӀачува, цун дий хьона. Цу ИзмайлаьгӀан коа хьагулдаь, цига уж дагӀаш да шо? Да. Цу чу да из, тӀехье йоацаш яр, из йоккха саг яр, Товзи яхаш яр из, дий хьона. Товзи малий хой хьона? Хьона хац цун, дий хьона. Са да вий? ХӀа. Са даь наьна йиша я-кх. Хьа даь вий? Да, са даь наьна йиша я-кх. Да, сигала наьна йиша цаӀ-м йолаш хиннав хьона из. КъолагӀа ма бер. Из чӀоагӀа дика саг яр. Даьла ялсмале йойла цун. Амин. Дика саг яр. Амин. Цун коа дар тхо. Цхьабола Исмаьлнаькъан а, Мосалнаькъан а, укх юхе гӀолла бар, цу коа бар. ТӀаккха? ТӀаккха, вот цига 24-го Ӏуйрийна кхаччалца цу коа хиннад шо. Ӏуйрийна 6 сахьат дола ха йий? ХӀа. О, юрташцара хьал. Гъув, гъув яхаш. Самолёт бар, мотор болаш. Машина тӀатаьча, из тӀа бекар яхарий. АхӀа. Из машина яр из, дий хьона. Тхога тхоашка ара а даьха, вордашца жал хьа а кхухьаш, никъ Ӏобултар. ТӀаккха укх юрта говр йолаш мел волаш вола саг араяьккхар, жал хьакхахьа. Цу 23-го? Не, 23-й хьахалле. Хьахалле, хӀа. 43-й гурахь. Примерно иштта. ХӀа, хӀа. ТӀаккха сона чӀоагӀа Ӏаса дар наха тӀатасар. Шоашка никъ Ӏобултар. Цу новкъа, дий хьона, уж машенаш хьачудаьхка, дий хьона, хьатӀабетта, хьабихьар-кх уж. Хьабихьар хӀанз цига. Назране Ӏодигар шо? Назране базар йий цига, Мархьаба яхаш. ХӀа. Из базар хьалйола мел еррига ара яц ма ярий из. Цига латтар из состав. Цига иштта метте йола тӀехьа ша я, цун вагон чу дӀачудехар тхо. Цул тӀехьагӀа бераш чӀоагӀа ара, корага ара хьажа, хӀама хьажа, чӀоагӀа сакъердам ма бий берашта. Иштта долхаш, долхаш, долхаш. Цу бийса, цу дийнахьа Ӏуйрийна Ӏодига дӀачудехкар шо, дехкарий цу вагона чу? Ӏуйрийна, 24-го Ӏуйрийна. ДӀачудехкар. Дукха лаьттарий шо станце? Ну, нах хьагулбе, состав хьалъизза лаьттар тхо, дий хьона. На, примерно, сарахьо иштта, до середины дӀахьар оаха. ТӀаккха из вагонаш хьалъизза еларий? Да, арадаьха. Паст, наӀараш дӀакъовларий, Ӏолаларий. МалагӀча оагӀорахьа лаьхкар шо? Хьалаьхкар Ростов йолча, Тихорецк яхаш йий цига. Вот цу Тихорецкера Москве водаш новкъа ца а долхаш, Сальск яхаш йий цига. Вот цу Сальске дӀа а хьовзаде, Волгограде дӀа иштта ӀодоагӀаш тхо. То есть Беслане гӀолла хьалдигад шо? Мича гӀолла? Беслане яха станце гӀолла да. Да, дигад. Кхы ба миш бар никъ цхьа хӀама, из мара. Цига, дий хьона, хьо цецваьлча чӀоагӀа ловзараш а, халхараш а, хӀирий. Иштта, дий хьона. Царна доккха цӀай хиннад из? А? Царна доккха цӀай хиннад из? Царна-м да дар. Ну, навечно дӀабугаш нах хилча. Из бӀаргагуш, Ӏоухаш бий, белха-белха Ӏобахараш бий. Царкъа, да, я, огӀол царкъа, да, саготонаш мел нахаца, валлахӀи, да, ярх. ХӀана яц цар? ЦаӀ вар сига, дий хьона, сона мел вар хац, е хьано хац. Цо дув биаб йохар. Юха воагӀаргва со, укх метте халха воагӀаргва со, аьнна. Из ваьлла а ваьллар бохар халха. Яхь я, яхь. Да. Иштта бар, да. Яхь йоацар хьана веза вай. Чо нах баш мом да бар хьона нах-м. ВаллахӀи, да, барх. Махал дӀа. А цу первый хӀанз арадаьхача, 24-го сайрийна арадаьха, долхаш да-кх шо. Долхаш да. ТӀаккха 25-го Ӏуйре хӀама хулий? Хул. Цхьаннахьа дӀакхаьчача, цхьаннахьа поезд соцабир. Цу Ростове дӀатӀехдаьннад тхо, Волгограде кхаьчад тхо. ТӀаккха массахана йодаш яц из. ТӀаккха наькъаш дехе, цхьаццанахьа сацайора, минута, 2 минута, тӀаккха дийна нах арабаха беза ма хулий, цхьацца хий да деза, иштта. ХӀара станце бахьан хьателаш моттиг яр. Вагона чура дийна цхьа саг Ӏовахийтар. Ведраш ийца дӀаболхар, деррига худараш, мудараш шамаш хьаяхьар. Юараш бар, ца юараш бар, дийна. Сога кхоачам бакъдар яш. Мацал лергдац вай, ма яалаш, аьлар тха нанас. Ма яалаш, аьлар, дийна. Мацал лергдац вай, марха кхоабаш нах, зуваш аьнна цо. Хьан хов из, да, сона, дийна, оаха яа ма яанзар цхьабараш. Ну, цхьабараш юар. Яр, эггара халадар фу дар? Говраш мо тенна а болаш, масса долча хӀамах сакхеташ а болаш, кегий нах бар, мехкарий бар. Ӏовижа меттел Ӏаха моттиг яцар. Ура латташ, цхьа дӀадувца, цхьа тоам боацаш дола хӀамаш да. ХӀана, аравала хьона езача хана поезд сацац. Саца латте, ший ха яьлча из йоза. Хьо Ӏоваьнна вале, хьо виса вале, хьо виса вале, хӀанз хьо бахьар поезд латтаергья мичай? Латтаергья. Иштта яр, ха иштта яр. ТӀаккха аз безар нах бакъдар яш, сона бӀаргадайнар, са наьна да, тхона наха тӀа яьлча, хиннай из вагон. Ӏоваьккха дӀавихьар. Чу вагон чу валар из. Со сена, я тха нана Ӏояьлар, тха да Ӏояьлар, шоаш нах Ӏобаьлар. ТӀаккха иштта козло венна йоахар. Я Аллах, Ӏусман, ер тхона юхе бар из, вагонаш вӀашагӀъяь хиннай тха. Сона мича хов из. Из венна дӀахьожа, цхьа гатта, брезента гатта бар мотт иштта. Цу да ӀодугӀа, иштта. Ӏовихьар из, дийна, со станце фу яр хац. КӀал лоа дацар. Хотта а бацар. ТӀаккха иштта кхаьлла дим дар из бакъдар яш. Станце яр хьо, сона хац. Цига иштта ма Ӏоваьккхар, мича ваьхар сона хац. Из ма дукха бар. Из ше арадаьнна шоллагӀа ди да из, а? ШоллагӀа дар, кхоалагӀа дар, хац ма дар, кхоалагӀа дар мотт. Наьна да веннача хана. ХӀаа. КхоалагӀа дар. Волгограде тӀехьа даьннадар со. Со мича кхаьча дар хац. Дукха нах баларий шун вагона чу? Да, тха вагона чу дукха баланзар, тха вагона чу цхьа кӀаьнк валар. Из кӀаьнк оаха Ӏовихьар, чемодан чу ваьлла. Из чӀоагӀа проверка лар из гӀулакх. Проверка йора. Йо, чемодан чу Ӏочу цхьа кӀаьнк вар, тха лоалахой, ГӀалиха Махьмада кӀаьнк вар, Ӏийса яхаш. Цунна чемодан бутт Ӏохоадае, цу чемодана чу Ӏочу а велла, хӀама ӀотӀаяьхка. Ӏовихьар оаха из. Из хьан тайпа вар ГӀалиха Махьмад? Махьмад тха тайпа ва из, цига цу лоалахо вахаш, тха даь-веший воӀ ва из. Вар-кх, вай аьлча хӀана ва, воацаш ма вий из. ТӀаккха цу чу тхога бакъдар аьлча дукха во хьал дацар. Къе дацар тхо, хӀана аьлча Хаштиров Ахьмад яхаш вар цхьа саг. Дала гешт долда цунна, дика саг вар из. Цу Ахьмада еннаяр вагон. Ахьмад цхьаннахьа партийни а волаш, балха хинна саг вар из. ТӀаккха цунна, цун дезалашта енна вагон яр из. ТӀаккха укх Ахьмада е тха да шийна вовзаш хилара, шоашта дӀачуийцар тхо. ТӀаккха тхо ялх семья мара яцар. Вагонаш дехьа а сехьа хьа дӀачуваьлча, цу чу баьллар чӀоагӀа болх бар. Дукха адам доаллар вагонаш. Из Хаштиров мичахьара вар? Хаштиров Аьлтий-Юртара ва-кх. Аьлтий-Юртара. Ахьмади Ӏали яхаш вар, цар воша хиннав цар кхоалагӀа. Партийни болхло вар ер? Ахьмад партийни, Ӏокхаьчача хана партийни болхло оттаяьр Ӏаьдало. Да, да-нана, нана-нана цхьаь диса бераш хулий. Уж бераш хьаллара, Ӏовра хьагулдеш, детдоме дӀа а кхувлаш, иштта цхьацца тӀаккха доахан тиллар наха. Уж луш, дӀа кӀезига Ӏаьдало дилера долаш дола новкъостал хьайна дӀакхачийта деза. Иштта къахьегаш, иштта болх беш вар из, дий хьона. Со харц мала яц, коммунист ва аьнна. Дика саг вар из оаха. Коммунист вале а, во саг вацар яхар? Да, валлахӀи, вацар-кх. Дика саг, во саг вацар яхар дош мичад, дика саг-м дер вар. Из хӀана вар аьлча, аз дӀа а ма товг. Вале гӀо, гӀазкхашта юкъе бахар уж. ГӀалгӀай берригаш хьал юрт ара, хьал юрт бен, юрт йисте латташ, цига бахар берригаш. Уж гӀазкхашта юкъе бахар. Целинограде. А, Павлодаре. Павлодаре дий из? Дац дар. Цу ханна Петропавловск-м, тӀаккха Петропавловске дӀаяр из цхьа 100 километр, Явленки яхаш яр юрт. Цига дар тхо районный центр яр из. Цига вахийтар со, подарка цхьа гӀулакха Ахьмад волча гӀо. Со вахача, уж кхоккхе кхаь веший дезал цхьан коа бар уж. Со кхайк, со кхайк, саг аравалац сона. ТӀаккха цу Ахьмада нана дийнаяр са хьа. ТӀаккха тӀехье йоацаш вар из Ахьмад. Цхьа веший йиӀиг ма хӀама дац, цу веший йиӀиг лелайора цо. Ой, фу тхьо, аьнна, санна со кхайкаш, саг ара ца ваьнна, дӀачувахар со. ДӀачувахача, Далла хилла саг вац, из воацар. Со вийр хац цунна, ши вола даггара ший болча махьах Даьлага кхайкаш велхаш ва-кх со. Со цунга кхы дӀа йистхиланзар, сох йистхилча, со дагӀа воацаш вацар из. Иштта саг вар из, аллахӀ, ший леладеча хӀамах дехке ваьнна, кхераш вале, цхьа хӀама хиннаваларгдар сона. Тхо 23 марта Ӏодаьлар Ӏуйрра. Мел хьалбоагӀача хана Петропавловске Ӏодаьлар тхо. ВаллахӀи, си, из тайпа Ӏуйре хиннай аз тешаш ма вац, сона шийла мер. ТӀаккха тӀаювха хӀамаш мичай нахага. ТӀаккха сога аьлар цу Ахьмада, тхо чу хинна вагон нараш ма йий арадакхаяь. Уж нараш дӀа ма кхахьийталахь, юха мегийталахь, аьлар цо. Амма, ну, цунга аьнна хинна хӀама да-кх, цхьанне лорайийлахь, юха мегийталахь. ТӀаккха сона харц аьнна дагадеха, цо хьааьнна деза, сона дагадоха долаш дац из. Хьалчу а ваьнна, тхоай цӀагӀара мел долаш йола нар мел яла йолаш йола ардакх Ӏокъал яьккха цӀи йизар-кх аз. ЦӀи ца йийзача ергйолаш яцар. ЦӀи ерзий хьона, е ах цӀа мисал хьалаьца цӀи йоккхаш цар йола. Малх хьалъайбелар, малх хьалъайбелар, тӀаккха кӀезига шийла дӀайижар. Цу сахьте солозаш тӀехьа йолаш трактораш хьатӀаэхкар. Тхо цига дӀадахар-кх тӀаккха. Цу наькъа тӀа трактора хьалбаьхьа никъ бий. Из цхьаккха кхы хӀама ца хилча, из бар кхоачам бараш. Ло кӀалхара дашо ма дашадий, лай кӀал хий ма латтий. ТӀаккха ер трактор еза я, ер ло да. ТӀаккха лап аьле, трактор Ӏочуйода хила. ТӀаккха трактор ма, солоз баша, шу хьалха хургда мотт. Иштта долхаш хий хьадолаш. Цхьа 100 километр иштта никъ баьр оаха. Иштта къиза хиннаб вай къамо бӀаьхий къиза бихьа никъ. Эзараш, эзараш байнаб. Велла моттиг йоацаш, тӀаваха бӀаргтоха каш доацаш. Мухьаммад-СаӀида дайна, бусталургбоацаш бола бала Ӏовшаш, Ӏокхаьчаб сийнача Сибрех. Дера паргӀата болча цига Ӏокхаьчараш хиннабац. Цига дий, юрта юкъе цхьа йоккха школа яр, средний школа яр. Йоккха площадь яр, дий, нах ши-кхо бӀаь саг хургвар цу чу, сона хац, дукха нах бар цу чу. ТӀаккха март бетта Ӏокхаьчад тхо, март бетта, примерно, дий, март на конце, начало апреля. А да, бераш деш да хьагарга гӀертарий? ХӀаьта корзагӀа баьннар хьона фу ду оалаш, хьатӀахаьхкар хьона шерча вордаш. Хьатӏадотташ, хьада волаш мала хӀама дезал тӀа а бетта дӀа а виге. Фусам-даьга хаьтта хӀама да лап а гӀазкхечун коа Ӏовоаккхар хьо. Хьай безам бар даьд дӀа. ТӀаккха цу сахьте, цу ишколе мел вар Ӏоара а ваьккха, юрта юкъе дӀабийкъар. ТӀаккха тхона балар яц. Цхьа йоӀ, нана йолаш, моастагӀа хилар, чӀоагӀа во моастагӀа хилар. Я Раббана, ма чӀоагӀа во моастагӀа хилар. Валлахьи, скандал ца соцаш, из гӀаръеш, гӀаръеш, цӀагӀа хьекхаш. Иштта дий хьона, тӀаккха дӀахьийзар-кх тхо. Оаха колхозе дахе, дӀа сеялчачара кӀалгӀаш дора. Бакъдар аьлча, вахаш саг, амма оаха лочкъаяь яц. Цхьаккха хӀама лочкъаяь яц, е Ӏасилг, е коцал. Ну, уж лечкъаяраш бар. Оаха лочкъаяь яц, бакъдар аьлча. Наьха хӀама, ну, оаха лочкъаяьр колхоза хӀама яр, ца лочкъаш ергйолаш яцар. Дий хьона, дан сарралца болх бе дӀа а дий, тӀагӀолла зӀамарашта чӀега а дехе, сеялкаш Ӏооттайора, хаьхо Ӏоховлар. Дала из хаьхо, тхо ховш, тхо цига долга ховш ма вар, ший да волаш йола Ӏимад хьал ма яьккхайтар цо. Цу чу мел долаш дола кӀа дӀа тхо чу доагӀар. ХӀанз тахан паргӀата ма дий вай. ПаргӀата дӀатӀаваха, хьо хьадаккха эцача, цу чура кӀа хьадаккха хала да-кх. ПаргӀата вахача. ТӀаккха вӀалла, хӀа. ТӀаккха из зӀамараш лохкар, крышка Ӏодаккха, дӀакъайларах. Сона ма хезар аз, Даьла вазар, хӀанз а тамаш ма хьо со, дий хьона. ТӀаккха ши кӀаьнк ма хӀама доацаш, юрта юкъе яхаш, цхьа мо дайна саг яр. ТӀаккха хӀама хьаде низ боацараш ба аз бувцараш. Хьа а дай, из кӀа тхоашта дар, дий хьона, виъ-пхиъ дӀаводар. Ах веза Ӏоеча, хьавӀашагӀтехе дӀанийсде, царна дӀалора, наха тӀадехьа дӀалора. Кхо кирпишный завод яр тхона хи. ДагӀа вахе, геттара буран чӀоагӀа йолча хана даха дахача оаха, цхьаъ, шиъ кхозар хьа а даьккхе. Уж зула 6 метр, 7 метр дӀаха долаш. Фиш. Озар тӀадоаккха кхозараш дий? Дакъадаьнна дахча да из. Хьа а даьккхе, хьажа а дее, дийте, дийте, хьа а даьккхе, нанги кӀал дӀачудолар. Из хьаболх бер, тхо дале, тхо хинна лар берзо дӀайокъур. Иштта хала лелар тхо-м. Деша дахарий шо тӀаккха? А? Шо деша дахарий? Ай, деша даха йиш йолаш дий тхо? Хам да. ТӀаювха ма йий тха. ТӀаювха, цига мороз ма хулий, 35-40 градус. КӀада маьчаш тӀаювха, йиткъача кӀада кошта тӀаювха, ихал со ишколе. Даьла, бакъ ма дохо. Кхы дӀаваха цаӀ а воацаш дий? Карта тӀа хьажа тӀа, кӀезига са а даьккхе. Ну, гаьна ваха ма везацар со. Ваха ишколе дӀачуваьлча, со зӀамагӀа вар, шиъ вар тхо. Цу ишколе, цу ворхӀ классе мел долаш дола хӀама, дӀа цирке мо тхога хьожа ховш-кх. Тхона тӀаювха хӀама, оаха леладер, иштта. Да, деша 48-м году вахар со деша. Со хьалха ваха везаш вар. Со ваха везаш хилар пайда мишта, тӀаювха хӀама ца хилча. Иштта дӀадаьр-кх аз. Да, цу Хьои хьа вошеи цхьана дахар шо, да, деша? А? Хьои хьа вошеи цхьана дахар шо деша? Цхьана дахар. Уж кӀезига ха тӀехьа яьлча, цунна, уж хьалха ваха везаш вар. С 39-го года вар. ТӀаккха, ну, со вац, ма ах аьлча, ма ах. ХӀанз ца гӀоргва ма вацар, цу хана се ихаште бар ишколе. Даьла вазлур гӀоргвацар-кх. ХӀана иштта чӀоагӀа дий хьона Ӏасам ма дар со, шерал бахьан. Духхьал са хьалдаккха йиш я оаш. Юха а лаза, юха а лаза, цу карта Ӏочукетахье, са доаккхар-кх аз. Дала ший цхьа бекхам бергба-кх цох, ший раьза вале. Вац со. Хала лелар, хала лелар. Мел даьхар шо цу юрта? Хала яхар, 54-й год, декабрь кхаччалца. Декабрь кхаччалца. 55-й, 56-й Караганда даьхар оаха. 55-й год хьахулаш Новый годах. Со ведда вера, со вайтаргволаш вацар. Е колхозо вайтаргволаш вацар, е коменданто вайтаргволаш вацар. Со лачкъа вера. ХӀана? Вахийтацар цар. Амма Караганда ма яхий, юртара юрта 5 километр дӀа-хьа ваьлча, хьакхайка латтар, ткъаь пхи шу суд яр. Из Молотов яхаш вола саг вий, цо кулг яздаь. Цига дий хьона юрт, хьай гаргара вале, воша вале, да вале, нана яле, саг венна моттиг я, цига кормаш воагӀаш вацар-кх. Лачкъа хьа ца вахача. Иштта дий хьона, сона тӀехьа розыск яр. Ах, сона хацар, бакъдар аьлча, из 56-м году июнь бетта даьннад из указ. Аз аьннадар, разрешается проживать в пределах Казахской ССР. Кхы дӀа-хьа гӀо аьнна хӀама дац, тӀаккха, из ховр сона. Цудухьа е коменданташа дӀабаьха бий хацар сона. Е розыске хьажа вена. Хьавола, дӀаваха со, дӀавахача, вот тебе срок, 24 часа. Укхаза дӀавала веза, аьнна. Мича вода со, аьлар аз. Хье ханнача вода, аьннад, вот, областной прокурора кулг яздаьр розыске-кх. Председатель колхоза, комендант, тӀаккха. А, например, аьлар аз, если я не поеду, фу хургда, аьлар аз. Хургда, я тебе, аьлар, 16-й тюрьму сдам, аьлар, тебе под конвой повезут, аьлар. 16-й тюрьма, чӀоагӀа знаменитый тюрьма яр из Караганда. ТӀаккха аз аьлар, ты меня, во-первых, 16-ю тюрьму не сдашь, аьлар аз. Ты мне не комендант, аьлар аз. Я туда обратно не поеду, аьлар аз. Я понятно выражаюсь, аьлар аз тӀаккха. А, дий хьона, йиш йийха ва из, ше сона фу деза цо, эгӀазваха. ТӀаккха Богатырёв Зубейр знаешь, аьлар аз. Цун Зубейр яхаш саг вар из, хьал Мочкъий-Юртара Бохтан яхаш бар уж. Кхо воша, чӀоагӀа аьрда нах бар уж. Цу Зубейра тепча хьа а яьккха, шийгара дий хьона, истола лакӀал а велла, цун когаш беха ваьгӀа вар из Зубейр. ТӀаккха вайнаха хӀама дувций? Зубейр знаешь, аьлар аз, знаю, аьлар. Я его позову, аьлар аз, он тебе туда затолкает, аьлар. Тебе лучше, аьлар аз, потихоньку промолчать. Укхаза вац ала, аьлар аз, я хьа безам бар ала. Но я не поеду, аьлар аз. ТӀаккха из мукъа как раз коменданта дӀаяьккха хьалу. ЧӀоагӀа дика низ да, иштта дий из, тӀаккха. Балха дӀа а этта, гӀадваха, сита наха теркал ца веш. Хоза моттиг а нисъенна, сона чӀоагӀа хьийза ма йий. Ер вокх сона, со балха ма ваханге, из наӀарга ухаш хиннав из. ЦӀа шозза вийца тӀаккха. Йиххе бахар раьза ма хул, аз цхьа хӀама леладу мотт наха. Аз Даьла, аз хӀама ма леладац, аьлар аз, дий хьона, сога юхагӀо яхаш низ беш ва ер. Берригаш хьагулбар, Газгирин яхаш бар, Гарданов яхаш бар, Батажев яхаш, йиххе, тхона йиххе баха нах ба уж, хьулхой, хьагулбеннаб фуд ха. Сона укхо яхар, из да-кх, аьлар аз, хье ханнача юхагӀо йоагӀа, аьлар аз, хьона розыске йоагӀа. Аз гӀоргвац яхаш, аьлар аз. Бакъ мала ва тхо. Из мара хӀама дий, аьлар, дац, давай, аьлар, валлахӀи, хьай балха дӀагӀо, аьлар, дий хьона, ер кхы воагӀаргвац. Из мо царна вовзаш хиннад цига бахача. Цар хоза кхера а ваь, из эккхаваь, из дий хьона. Юха ца воагӀа, иштта. Масса класс яьккхар Ӏа цигача? Ай? Масса класс яьккхар Ӏа цигача? Диъ класс мара яьккханзар аз. Тха да велча, кхы деша ваха йиш хиннадир сога. Ну, йиъ класс дика яьккхар аз, бакъдар аьлча. МалагӀча шера валар да? Дала гешт долда. В 52-м году. Дукха нах баларий шун цӀагӀара? ХӀай? Дукха нах баларий шун цӀагӀара? Да, он, са да, нана, да, ворхӀ саг ма валар са цӀен. ВорхӀ саг. Да, валар, да, нана ма валар, кхо воша ма валар, ши йиша ма ялар. Да, мегаш мала вар, низ бар, наха ийша вар, висар, дӀавелар. Со укхо санна виса лелаш. АлхьамдулиллахӀ. Муцольгнаькъан Мажит-Мухьаммадага ладийгӀача, сона дагадоагӀа Пхьилекъонгий Мухьаммад-СаӀида баь кхоллам «Балан ди» яхаш. Укх тӀара цхьацца мугӀараш деша безам бар са шоана. Даьмехка хьогаш, делхадеш гӀийла синош, моцал легаш, гулдеш дезала къинош. Ма дезал да шун наьха лаьтта даха, ма дезал да шун наьха лаьтта аха. Дешхьалхе чакхйоалаш, гӀалгӀай кагирхошка ший дош хьакховдаду Мухьаммад-СаӀида. Хьай мехках ма хьегарг, валкха со хьона, лайнараш, дайнараш, хиннараш дувца. Дувцалехь ала лов ши-кхо дош хьога. Дунен дахаларах дай мохк хьабеций? Хьаькъала низаца сигален бога, тохкалой, довзалой хьай доала эций? Дув буъ аз, ираз дац хьа сина даха, дув буъ аз, сийрда дац хьа лаьттара вахар. Иззал Ӏазап эза 13 шера Ӏаьдало низ беш, моцал шийла ловш, шоай гӀулакха ца бохаш, эхь-эзделах ца бохаш, къаман яхь ца йохкаш, цӀабаьхка вай дай беций къонахий. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.